La scoula es a fin. Cul clinch da la chanzun aint illas uraglias festina la cumpagnia vers chasa. I para sco scha quists tuns svolessan sur gods e champognas e cha'ls utschès chantinessan cun eis. Armon fa üna sviada per as fermar pro seis lö amà sül spelm sur il cumün. Lasü sofla ün vent intuorn sias uraglias. Uai, ils spierts furius dal vent s'han sdruagliats.